Бүгүн бүтүн дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Бырааһынньыгынан Саха сирин олохтоохторун, республика салалтатын уонна тус аатыттан Ил Дархан Егор Борисов эҕэрдэлиир. Бэлиэ күн биир тутаах соругунан общество сүрүн тутулун дьиэ кэргэни өйөөһүн буолар. Биһиги тэтимнээхтик сайдар, уларыйа турар кэмҥэ олоробут. Онон күннэтэ саҥа соруктары быһаарыахтаахпыт, сатабылбытын саҥардыахтаахпыт. Маннык сүпсүлгэҥҥэ сороҕор дьиэ кэргэн, таптал, эрэллээх сыһыан туһунан толкуйдуурга ардыгар киһи быыс булбат. Ити эрээри киһи олоҕо чопчу бу үйэлээх өйдөбүллэртэн турар. Онон бу бэлиэтэммитэ аҕыйах сыл буолбут бырааһынньык дойду үрдүнэн улахан биһирэбили ылар, эһиэхэ хас биирдигитигэр тапталы, бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү, илиэйэни, туруктаах олоҕу баҕарабын диэн Егор Борисов алгыһын тиэрдэр. Бүгүн уонтан тахса ытык кэргэнниилэргэ таптал уонна бэриниилээх буолуу диэн мэтээл туттарылынна. Кинилэр ортолоругар Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан Свинобоевтар, Чурапчыттан Афанасий Татьяна Карсанаевтар, Тааттаттан Роман Марфа Дорофеевтар бааллар. Үөрүүлээх түгэҥҥэ маны сэргэ биэс ыал аата, суола Саха Республикатын бочуоттаах кинигэтигэр сурулунна. Бэлиэтиир буоллахха, күн бүгүн республикаҕа 270 тыһыынча ыал олорор, итинтэн 17 тыһыынчата элбэх оҕолоох уруулаах дьоһун дьиэ кэргэттэр. Маныаха дьиэ кэргэттэр олохторун, дьаһахтарын тупсарыыга улахан болҕомто туһаайыллан үгүс үлэ барар. Биһиги бэйэбит тустаах дьиэ кэргэттэри эҕэрдэлиибит, кинилэргэ махталбытын тиэрдэн тураммыт, ким баҕар билэрин курдук дьиэ кэргэнтэн барыта тутулуктаах, биһи олохпут-дьаһахпыт. Онон бары Саха сиригэр олорор дьон-сэргэни ити бырааһынньыгын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэн күнүгэр биһиги устар бөлөхпүт Саха сирин бочуот кинигэтигэр киирбит Масориннар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыр. Сиһили бу туһунан Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Таптыыр кэргэн бэйэтин сылаас илиитинэн куппут үүттээх чайа амтанныын да минньигэс күндү буоллаҕа. Амгана Михайловна аргыый сылдьан аата дьонугар остуолун бэрийэр. Ньукулай, кэл чэйдээтибит. 1954 сыллаахха эдэркээн Николай Мосорин фермаҕа үлэлии сылдьан Амма Чычымаҕыттан төрүттээх сырдык ноломон кыыһы Амгаананы сүрэҕинэн сөбүлүү хараҕынан таптыы көрбүт. Баддаайы диэн фермаҕа олорор, онно дьоннор олороллор, онно тиийэммит ыйыталаһыы буолла. Ону кэпсэтээччитэ түөрт кыыстан биирдэстэрэ буолан Ону хатара ыал буолаары да хайыы да саҥара санаабытым баара. Ыал буола охсон диэ сүбэлиир дьоннор бааллар кырдьаҕастар. Бэс ыйын алта күнүгэр тэрилтэтиттэн ат көлө көрдөөн, икки атынан киирэн Амгаананы сүгүннэрэн таһаарбыта. Бастаан Чөркөөххө, кэнники Кыйыыга олорбуттара. Мин ыйытаах кусагаананна. Эн ыал буолуохпуту сөптөө диэн ыйыппаппын. Хат буолумнарым кырдьаҕас дьоннордоохпун, ону көрөр буоллаххына диибитин Дьэ онтон ыла эн-мин дэһэн, өйөһөн-өйдөһөн, ил-эйэ эҥэрдэһэн Мацориннар ыал буолан олорбуттара 61 сыл буолла. Сэттэ оҕоҕо күн сирин көрдөрдүлэр. Амгана Михайловна ньирэйдэри кытта бодьуустаспыта Николай Дмитриевич үйэтин-сааһын тухары механизатордаан совхоз үлэтин сайдыытыгар, саҥардыытыгар үгүс сылбатын биэрбитэ. Депутаттаабыта, общественнай да олохтон туора турбатаҕа. Оҕолорун бэйэлэрин үтүө холобурдарынан иитэн, билигин бары үөрэхтээх, үлэлээх, дьиэлээх-уоттаах дьон. Республикаҕа биллэр саахыматчыттар. Күн бүгүн Масориннар 13 сиэн, түөрт хос сиэн тапталлаах эһээтэ, эбээтэ буолан олороллор. Мин эбээлээххэ Чаарбыйага олох сөбүлүүбүн. Ытык кырдьаҕастар Дьокуускайга көһөн кэлбиттэрэ сыл буолла. Доруобуйа ис турук кэминэн араас дьарҕааны аахпаппыт. Үчүгэй олоххо өссө да уһуннук олорор баҕалаахпыт. Дьоллоох олохпут туоһута оҕолорбутуттан астыныы дэһэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһан, убаастаһан уонна туттуллара киисэ эйэлээхтик олор буолаатыттан дьиэ кэргэнэ буолар буоллаҕа. Ил Дархан Егор Борисов дьаһалынан бэс ыйын алта күнүгэр оҕону иитиигэ чөл олоҕу пропагандалааһыҥҥа холобур буолар дьиэ кэргэттэри, республика общественнай олоҕор сүдү кылааттарын киллэрбит биэс дьиэ кэргэни Саха сирин бочуот кинигэтигэр киллэрдэ. Маннык улахан чиэскэ биһиги бүгүҥҥү геройдарбыт Мосориннар дьиэ кэргэттэрэ эмиэ тигистилэр. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Атын сонуннарга быыбар туһунан сокуоҥҥа олоҕуран, бу дьыл балаҕан ыйын 13 күнүгэр республикаҕа биир кэлим куоластааһын күнэ буолар. Бу күн республика 26 улууһугар муниципальнай таһымнаах быыбар ыытыллыаҕа. Ол түмүгүнэн 106 нэһилиэккэ олохтоох бэйэни салайыныы баһылыга итиэннэ 1 036 олохтоох бэрэстэбиитэлинэй орган депутата талыллыахтара. Билигин быыбар хамыһыйалара тэриллэн, былаан быһыытынан үлэни ыыталлар, ону тэҥэ нэһилиэктэргэ кандидаттары туруоруу саҕаланна. Бу күҥҥэ нэһилиэк баһылыгар 26 кандидат, онтон депутат мандатын иһин 31 киһи киирсэргэ былаанныыллар. Кандидаттары туруоруу атырдьах ыйын үһүс күнүгэр түмүктэнэр, ол кэннэ регистрация барыаҕа. Нэһилиэк таһыма булан бу хаһан баҕарар нэһилиэктэргэ быыбар киирсиилээхтик барар. Тоҕо диэтэххэ дьоннор бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Онон кандидаттар үчүгэй достойный кандидаттар турдахтарына быыбар үчүгэйдик ааһааччы. Бюллетеҥҥэ против всех диэн графа баар буолуо. Ити графа нэһилиэк таһымыгар эмиэ улахан дьайыылаах. Үлэ сөбүлэҥин сөптөөхтүк толоруу боппуруостарынан бүгүн Саха сирин предпринимательствотын өйүүр киин үлэ биэрээччилэргэ анаан семинар ыытта. Бу тэрээһин урбаанньыт правовой билиитин хаҥатыыга туһуланар. Манна сиһилии үлэ биэрээччи эбээһинэстэрин итиэннэ үлэ сөбүлэҥин түһэрсии туһунан кэпсэттилэр. Бүгүн булана госинспекцияттан кэлэллэр Федерация профсоюзов пенсионнайтан, налоговайтан уонна фонд социального страхованияттан. Кинилэр бүгүн хайдах үлэһити сөпкө ылыахтарын сөбүн, ханнык договору заключайдыахтарын сөбүн кэпсииллэр. Бу үлэһиккэ тугу төлүөххэ сөбүн, туох отчуот туттарылларын кыратык сиһилии кэпсиэхтэрэ. Куйаас күн-дьыл итиэннэ тус гигиенаны кичэллээхтик тутуспат буолуу бу барыта араас сыстыганнаах ыарыы тарҕаныытын күөттүүр. Республика эмчиттэрэ бэлиэтииллэринэн, кэнники кэмҥэ быар ыарыыта тэнийэн эрэр, ордук Б, С, Д гепатит диэн диагнозтаах ыарыһах элбээбитэ дьиксиннэрэр. Екатерина Аммосова тиэмэни салгыыр. Өҥүрүк куйаастаах сайын кэм үчүгэйинэн үчүгэй эрээри сыстыганнаах ыарыы тарҕаныытын күөртүүр биир омнуолаах. Сыыһа-халты туттаран, ардыгар тус гигиенаны аахайбакка, Суһаллык көмөҕө наадыйааччы куораттааҕы балыыһа инфекционнай салаатыгар ордук бу кэмҥэ элбиир. Сылга манна 700 чэкэ киһи эмтэнэр буоллаҕына, итинтэн 13 бырыһыаныгар эмчиттэр острай гепатит диэн диагноһы туруораллар. Ууну оргуппаттар, хөтүүлүүллэр, фруктаны ордук сииллэр, ол иһин бу кэмҥэ инник тарҕанар. Күүскэ өрө турбутун курдук АИ гепатит түргэнник хаптайар буоллаҕына, быар ыарыытын атын көрүҥнэрэ ааһан-араҕан биэрбэккэ эти-сиини сүһүрдэллэр. Саргылаана Сивцева улаханнык бэргээн манна киирбитэ иккис нэдиэлэтэ буолла. Билиҥҥитэ туруга этэҥҥэ, ол да буоллар салгыы уһуннук эмтэннэҕинэ табыллар. Аны туом да ыалдьыбат игин этэ, дьигинэн. Быар ыарыыта оннук биллэрбэт. Анализтар мин барыта үчүгэй буолааччылар. Үлэлии сылдьыбытым онтон ол былырыын былырыыҥҥыттан чэ улаханнык ыарыйдым. Биллэрбэккэ уоран сиир быар ыарыыта кэнники кэмҥэ ордук тэнийдэ диэн эмчиттэр этэргэ дылы түптэ түрүлүөн тардаллар. Сыыппаранан бэрт хобдох чахчы. Республика үрдүнэн 13 тыһыынча киһи хаанан бэриллэр гепатитынан сутуллан учуокка турар. Итинтэн үксэ сүүрбэлэриттэн түөрдэнэригэр диэри саастаах үлэни-хамнаһы кыайа тутар эдэр чэгиэн дьон. Операция кэмигэр тиистэрин эмтээтэхтэринэ, хаан куттахтарына, наркотиктарынан туттар буоллахтарына инник тарҕаналлар, татуировкаланнахтарына ол вирус киһи организмар түбэһэр. Кутталлаах ыарыыны хаптатар туһуттан республикаҕа араас өрүттээх үлэ барар. Бастатан туран, быһыы оҥоһуллар. Ааспыт сылга оҕолорго диэн 44 тыһыынча вакцина ылыллыбыта, улахан дьоҥҥо 20 тыһыынча этэ. Ыарыыны эрдэттэн сэрэтиигэ быйылгы сылга 4 мөлүйүөн эбии көрүллэн, эмтээһиҥҥэ уопсайа 60 мөлүйүөн ороскуоттаныаҕа. Ыалдьан бараннар хорохчоннор наһаа паникалыыллар дьэ. Чэ биһиги уже все өлөр дьон буллубут дьон. Оннук буолбатах на самом деле. Холобура сөптөөҕүн диетаны соблюдайдыыр буоллаххына, туоххун эмкин тойгун вовремя ылар буоллаххына, бу дьоннор үйэлэрин тухары үлэлэрин моҥуллар. Хайата даҕаны, гепатит Б даҕаны, Д даҕаны, С даҕаны. Быар ыарыытын эмтээһиҥҥэ инникитин үлэ өссө күүһүрүөҕэ диэн эмчиттэр бэлиэтииллэр. Ол иһигэр бастыҥ медицинскэй препараттарынан хааччыллыы эрэ буолбакка, доруобуйаны оҕо эрдэхтэн харыстааһын улахан суолталааҕын тоһоҕолоон этэллэр. Екатерина Мостова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥэттэн спорт адаптивнай көрүҥнэригэр 11 төгүлүн республикатааҕы спартакиада саҕаланна. Күрэхтэһиигэ кыттар баҕатын 19 улуустан уонна куораттан 704 киһи биллэрдэ. Кыттааччылар барыта сэттэ көрүҥҥэ чэпчэки атлетикаҕа, олорон эрэ волейболга, дуобакка, голболга, мини-футболга, остуол тенниһигэр уонна волейболга илин-кэлин түсүөхтэрэ. Площадкаларга алтон судьуйа үлэлиэҕэ. Спартакиадаҕа сыл ахсын Россия сүүмэрдэммит хамаандатыттан тренердэр, специалистар кэлэн мастер-класс биэрэн дьарык ыытан бараллар. Бу сырыыга олорон эрэ волейболга дойду старшай тренера Александр Овсянников кэлиэҕэ. Түмүк киин уонна хоту улуустарга диэн тахсыаҕа, маны сэргэ инвалидность көрүҥүнэн эмиэ туһунан түмүк көрүллүө. Кыайыылаахтар 164 тыһыынча солкуобайдаах спортивнай инвентариларга сертификаттары, мэтээллэри, дипломнары тутуохтара. Инникитин 2018 сылга Аммаҕа ыытыллар Саха сирин норуоттарын оонньуутун иһинэн аан маҥнайгытын адаптивнай көрүҥнэргэ киэҥ хабааннаах күрэхтэһиилэр былааннаналлар. Мен холобура бастакы спартакиадаттан баарбын һэт. Онотон бастакы спартакиаданы ханаан кэлэн бараммын бу билиҥҥини көрдөхпүнэ олох атын таһым, атын турук, бу атын киһи көрөн үөрэр. Бу спорт именно бастакы иккис үһүс миэстэҕэ мэдээлгэ бу туохта барааһын диэн буолбатах. Именно бу манна социальнай өттүтэ. Бу дьон манна кэлэннэр көрсөннөр олоххо тардыһыылара улаатар дии саныыбын. Сонуннар сулууспалара кыайыы өрөгөйүгэр анаммыт Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат рубрикабытын салгыыбыт. Бүгүн Сунтаар улууһуттан төрүттээх Илья Никитич Потапов дьылҕатын сырдатабыт. Кини 1941 сыллаахха бастакы хомуурга Кыһыл Армия эрээттэригэр ыҥырыллан баран, сэрии уот холоругун ортотунан ааһан үстэ улаханнык бааһыран 45 сыллаахха төрөөбүт дойдутугар төннүбүтэ. Кыайыыны турууласпыт саллаат Нюргуяна Егорова репортаһа. Сэрии Илья Потаповы самнара сатаабыт эрээри саха саллаата хаста да бааһырдар армия кэккэтигэр саатын сүкпүтүнэн ыстыыгын туппутунан бурҕа булдьа быһыгар уоттаах сэрии толоонугар төннөн кэлэ турбута. Түрдүн биир сыллаахха отыгар бастакы хомуурга сэриигэ барар. Сэриигэ баран баран оттон Калининскай фронунан, Второй Украинскай фронт, Первый Белорусскай фронунан сэриилэһэн артиллерияҕа наарыйдьыбыта үксүгэр. Уонна үстүөттэ улаханнык бааһыр араанньы буолан уоттаах аренаттан оттоттон ааспыт киһи. Илья Никитич бастаан бэлэмнэниини ааспыт. Кэлэр сылыгар Киев туһаайытынан 675 артиллерийскай полка үһүс батареятыгар сэриилэспит. 44 сыллаахха «Катюша» ракетницаҕа иитэн биэрээччинэн сылдьыбыт. Харьковы, Белоруссияны босхолооһуҥҥа Кэнники түөрт ый Украина эргин немецтэр миинэ иитэн хаалларбыт сирдэрин ыраастаабыттар. Бу курдук Илья Потапов уот сэриини ортотунан ааһан, саҕаланыаҕыттан бүтүөр да киирсэн, дойдутугар 45 сыллаахха балаҕан ыйыгар эргиллэн кэлбитэ. Тапталлаах ийэ сирдэрин иһин тыыннаҥ да хаастаабатахта, бадьыннарын ыраах алаастарын Сүрэхтээнин хаххалаабыта хаххалаабыта чуйбатахта. Тапталын Аннаны көрсөн алта оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэр. Билигин Потаповтар аймах кэҥээн, халыҥаан Улуу Кыайыы 70 сылын эһэлэрин сырдык аатынан көрсөллөр. Фотоаппаратынан дьарыктанар этэ, хаартыскаҕа түһэрэрин сөбүлүүр этэ, наар үөрэ-көтө сылдьар этэ, дьээбэлээх этэ, хаһан даҕаны мөҕүттэ, кыыһыра сылдьарын биһиги көрбөтөхпүт. Потаповтар ийэлэринэн улахан таайдара Петр Саввич Фомин эмиэ бастакы хомуурга ыҥырыллан баран Сталинградка кыргыһыыга киирэн эрэбит диэн фронтан биир сурук ыыппыта. Ол ыйыта онон сураҕа суох сүппүт саллааттар ахсааннарыгар киирбитэ. Оһуругун хойукка дылы эбэм аах, маамам аах өһөп буола-буола ылан ааҕаллар буолар этэ. Уонна ол ол кэнниттэн сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Кинини кэриэстээн бу кини чорооно, испит чорооно, оҥорбут чорооно биһиэхэ аймахтарга кэриэстэбил буола сылдьар билиҥҥиэхэ дылы. Кыайыны уһансыбыт Илья Потапов бойобуой түөһүн үһүс истиэпэннээх килбиэн уонна Аҕа дойду сэриитин уордьаннара, мэтээллэрэ киэргэппиттэрэ. Артыыстары кытта доҕордоһоро, дуобаттыырын сөбүлүүрэ. Улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга оҕолорун, сиэннэрин бэйэтин үтүө холобурунан иитэн таһаарбыта. Долгуйа чуумпураллар дьоһуннаах ветераннар, кэс тылатан ыччаттарын алҕааннар, кинилэргэ кэхтибэт кэрэ кэскили түстүүллэр. Бу курдук иллээх-эйэлээх кэмҥэ аҕаларын, эһэлэрин Илья Потапов олорбут олоҕун кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салҕыыллар. Улуу Кыайыы 70 сылыгар аймах дьон түмсэн, саха саллаатын сырдык мэтириэтин өрө тутан параадка кыттыыны ыллылар. Нюргана Егорова, Баатый Горохов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Чааска тахсар сонуммутун Никс кэпсиэххэ диэри.